Sæl og velkomin í Ljóðamála á Almannafæri. Í þetta skipti á Kúbu, í Reykjavík og í Edinborg. Og jafnvel víðar. Og við byrjum á að skreppa suður yfir heiðar. Þar hún María Ramos sem fæddist í Reykjavík en á ættir rekja til Kúbu. Já, það má sannarlega segja að hún hafi mjög ung orðið atvinnurithöfundur því hún var ekki nema 2 eða 3, það ekki alveg ljóst, þegar hún réð sér ritara. En það var hún ammena sem skrifaði niður sögurnar eftir henni og hún myndskreytti svo sjálf í fallegum litum. En svo gaf hún líka út 8 ára 3 eintök af örsögusafni sem að hún myndskreytti í forritinu fræga Microsoft Paint í æpandi litum. Ég hef nú bara haft svoleiðis. Ég bara var að fatta hvað ég gamall. Það var bara ekki komið Paint þegar ég hóf útgáfuferilinn, 10 ára gamall. Á ritvélina sem pabbi hafði fengið í afmælisgjöf. Hún var samt helviti nýtískuleg. Við erum að tala það var hægt að gera gröf og einhver línurit og svona alls konar í litum. Sem ég að sjálfsögðu gerði bara, ég veist ekki til hvers það var, en bara þetta lúkkaði. Nei, það var ábyggilega. Ég hefði viljað sjá það. Já, en hún María stundar núna BA-nám í íslensku og ritlist við Háskóla Íslands. Og hún gaf núna síðastliðið haust út ljóðabókina Havana og hafði þá þegar gefið út ljóðabókina Salt. Akkurat. Hún býr í Vesturbænum með kettu og kærasta og hún býr einmitt í íbúðinu sem að foreldrunum bjuggu í þegar hún fæddist og þannig kviknaði víst hugmyndin að hafa hana. Þannig að núna þurfum við bara að fara út í bókabúð til þess að fatta þáttengingu. Já, en hún María Ramos ætlar núna að lesa fyrir okkur nokkur ljóð og það hann Atli Sigurjónsson sem á kamerunni og þau eru stödd á Borgarbókasafninu. Gjörið þið svo vel. Hér Rafa eldavél og ryðgaður sturtuhaus, gömul bók ættfræði og tréflauta. Hér eru naglaför á veggjum, rakaskemmdir undir gólfdúkum, mygla í eldhússkápum. Hér kyngi ég og þegi, hér breytist ekkert nema lífið fyrir utan. Draumar sem rætast þar sem draumar hafa dáið eru draumar sem enginn trúir. Fyrir utan gluggan hlaupa skrækjandi kát börn sem hoppa upp og niður á trampólínum þegar veðrið gott. Inni í veggjum búa kynslóðir legara, gungna og steinsteyptra ofunmenna í bland. Tár dropa gólfið, holurnar fullar af storknuðu hóri. Leggjum skræbóttan línulegum dúk yfir allt saman. Setjum plöntu út í horn og hengjum gamla mynd upp á vegg. 2. Hér eru hilluvonir og þrár í læstum skápum ofan í kjallara. Undir drasli, margra ára gömlu drasli, annarra manna drasli sem á alls ekki fleygja. Inn á milli ólesinna blaðsíðna, undir dánarbúi ekki eins heldur 2. Tínast á milli lánaðra minninga, önnur líf, önnur andlit. Hilluvonir og þrár sem leka á milli gólffjala, ofan í húsgrunn, þaðan niður í moldina. Ekki þær fyrstu sem gleymdust hér, ekki þær síðustu heldur. 7. Sál mín varð eftir í Havana. Hjarta mitt slær á steinvegg við Malecón og í brjósti mínu heyrist ekkert nema bergmál. Augun urðu eftir í Aþenu til að fylgjast með fegurð ljótleikans, góðmennsku óþokkans og köttunum. Rödd mín bíður eftir mér, handan við eitthvert horn sem ég veit ekki enn hvar 21. Fingur úr gleri sem molna undan snertingu,
Kaldur vindur blæs háðskur úr öllum áttum. Síminn hringdi en ég gleymdi að svara. Það snjóar í apríl og ég er stundum bara leikmunur í þessu lífi. 37. Í tunglsljósi hnullungur, í líki fiðrilda sem flögra í maganum, hjartanu, hnjánum. Slengist á milli innibla svo ég finni til. Allt auðvitað uppspunni með rætur. Rætur sem liggja djúpt, djúpt undir húsgrunnin. Eins og ormar í mold, gúmmíormar eða gúmmíbangsar í mold. Í tunglsljósinu er allt bara uppspunni með rætur. Fjársjóðsleit hugans. Í gær var flóð. Sjórinn gleypti hjólreiðamann á göngustíg. Það var rauð viðvörun og þeir settu gangstéttarhellur ofan á ruslatunnurnar. Morguninn gekkstu upp götuna og taldir trén sem höfðu rifnað upp með rótun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Þú komst ekki lengra. Vindurinn feykti þér aftur heim. Í dag er lægð. Rigningin bankar á gluggan og þú manst ekki hvenær þú fór síðast í sturtu. Til hvers? Það bankar enginn á gluggan nema rigningin. Þú lokar augunum, ferð inn í þig, kjarnar þig. Stundum er alltaf auðvelt að gleyma sér og tínast á milli dropanna. Í kvöld er myrkur. Þig langar að spila en hann nennir þig ekki. Þú vilt aldrei spila við mig, segir þau og horfir biðjandi augum á hann. Hann gefst upp og þú byrjar að stokka. Þú hvíslar í eyra hans, kveiktu á kertum og settu plötu á fóninn. Hann sækir 2 bjóra og þú hækkar í ofninum. Þegar þú ert búin að vinna vill hann ekki spila meira. Hann vill aldrei spila aftur nema hann vinni sjálfur. Þess vegna nennir hann aldrei að spila. Á morgun verður þurrt. Hvaðan komið sér skyndilega þráhyggja fyrir því að gera upp gömul húsgögn? Endurfæðist lífsviljinn með hverri mublu sem þú málar. Hvað ætlar að gera þegar það verða engin fleiri húsgögn sem þarfnast endurnýjunar? Ætlar að byrja á því að rífa niður veggi? Kannski burðaveggi svo allt hrynji niður í kringum þig, einungis svo þú fáir að byggja það upp aftur. Haustið falla laufin af trjánum. Þú týndist í vor, kúventist í sjálfsvorkunn og doða. En einn daginn leystu upp. Þú taldir skýin á himninum og sást í gegnum þau. Þau voru ekki eins yfirþyrmandi og þau minnti. Þarna var ský sem var eins og kanína, annað sem leit út eins og dreki. Breytingin varð ekki á augabragði. Þú fannst engan skarpan mun á sjálfri þér frá því daginn áður. En þegar þú lítur tilbaka, þá veistu að það voru ekki húsgögnin sem hjálpuðu þér, ekki heldur rigningin eða samveru stundir við kertaljós. Bara þú sjálf. Hvað gerist næst? Á skrifborðinu leikur fjársjóðskort með stóru X-i í miðjunni. Þegar hann spyrði hvað þú hafir gert í dag, snýrðu blaðinu við og yppir öxlum. Þetta er fjársjóðurinn þinn, leyndarmálið þitt. Í augnablikinu er þetta uppáhaldsbókin mín, ljóðasafn Kristínar Ómarsdóttur. Hún er bara frábær, æðislega falleg og mér finnst svo gaman að lesa svona ljóðasafn þar sem að ljóðin koma í tímaröð og maður sér einhvern veginn svona hálfgerða ævisögu ljóðskáldsins í bókinni þegar maður lesa hana frá byrjun til enda. Svo er hún líka bara svo rosalega falleg og vel sett saman og hver bók kemur sér sem er bara, já, það er fallegt að sjá þær í samhengi við hvor aðra bækurnar hennar Kristínar. Verður svona sér heilstætt verk frekar en margar bækur í einni bók. Já, verið velkomin aftur. Og næst er það Loki. Við erum samt ekki að tala ofurskúrkinn sem þið þekki mörg af goða á tröllakinni. Sem ekki Loka Laufeyjarson, heldur nafna hans Guðbrand Loka Rúnarsson, sem er hinn vænsti piltur, alls engin ofurskúrkur, hef ég samkvæmt öruggum heimildum. En hann Loki gaf út bókina Tunglið er diskókúla fyrir síðust jól. Já, diskókúla. Hlaut að vera. Aldrei almennilega trúið þessari ostakenningu.
getur það ekki verið bæði, þú veist, diskókúla úr osti? Jú, það eitthvað. Maður verður nú stundum svangur eftir langar stundir á dansskólinu. Jú, satt og maður verður nú að hafa eitthvað til að narti. Nákvæmlega. En hann Loki fæddur í Reykjavík og ólst upp bæði þar og líka í Leicester á Englandi. Ég kom til Leicester einhvern tíðan og ég man aðalega bara í garðinum hjá vinum mínum. Það var bara sundur grafinn af Reifahólum. Og þá allt í einu fattaði ég bara, já, þess vegna fótboltaliðið kallað The Foxes, Refinir, og Englandsmeistarar 2016, Leicester City. Já, eins og allir vita. En afsakið, ég var auðvitað að fara að þylja upp ferilskrifum hans Loka, sem eins og hjá ófáum Íslendingum, bara eins og sjálfstætt ljóð. Hann hefur sem sagt starfað við jafningjafræðslu, uppvask, glasabensku, sörustjórnun og þjálfun, ruslatínslu, fatahönnun, kvikmyndagerð, leikhús, rekstur menningarsamtaka og skrif. Já, það munur ekki það. En hann var staddur í Edinborg í Skotlandi þegar við fengum hann til að flytja fyrir okkur nokkur ljóð. En þar hann í skrifbúðum í fjarvinnu með 2 íslenskum handritateymum að skrifa handrit fyrir sjónvarpsþætti. Já, vonum við ekki að hann laumist til að skrifa nokkur ljóð í leiðinni? Nauðsynlegt. Já. En það hann Haukur Valdimar Pálsson sem gerir myndband við ljóð Loka og þá ekki bara komin tími til að skella sér til Edinborgar? Já, og hver veit hvert þeir Haukur og Loki fara með okkur það? Halló, ég heiti Loki og ætla að fá að lesa fyrir ykkur nokkur ljóð. En fyrst á ég víst að segja ykkur aðeins frá ljóðabók sem hefur haft mikil áhrif á mig. Þannig mig langaði að segja ykkur aðeins frá þessari bók hér, Leaves of Grass eftir Walt Whitman. Þetta kannski ekki sú bók sem hefur haft endilega mest áhrif á minn skáldskap eða skrif, en það eru örugglega fáar bækur sem hafa haft jafn mikil áhrif á ljóðlist Bandaríkjanna allavega og hefur enn þann dag í dag dægurlaga textaskrifum meðal annars. En það eru örugglega fáar bækur, kannski helst bara Litli prinsinn og Siddhartha sem hafa haft jafn mikil áhrif bara á mitt líf. Og það gerði þessi bók bara strax í formálunum og þar ekki svona að byrja á ljóðanum til þess. En þar frábær málsgrein sem byrjar á orðunum This is what you shall do. Ég mæli með því að allir lesa þessa bók, helst bara á hverri ástíð hvers árs, en allavega að fólk lesi formálun í það minnsta. Annars mæli ég mikið með þessari bók hér líka, Tunglið diskókúla eftir mig, sem Benedikt bókaútgáfa gaf út nú fyrir seinustu jól. Og ég ætla að fá að lesa núna fyrir ykkur ljóðaserju úr bókinni sem heitir Heimþrá, þá 1 upp í 10. Heimþrá. Ég sit út á þaki og reyki sígarettu og hugsa Barcelona. Ráfandi heimilislaus í leit að gistingu, hvergi velkominn, sólarupprás á ströndinni með krökkunum og Jack. Allar afrísku hórurnar á römblunni kalla á eftir mér. Ein þeirra grípur í tippið á mér, býður mér sig fyrir 3000 kall. Ég horfi inn í sálina á konu í glerbúri, flý upp í fjöllin, finn falið Tívolí og Jesús. Ég sit út á þaki og sötra bjórflösku og hugsa Köben. Ég og strákarnir, 60 tequílaskot, Wu-Tang tattoo innan á neðri vörin hennar, salsadans með strippara, orgía af krakkhausum og lesbíu eða vændiskonu, afmælisveisla í Kristjaníu, drykkjukeppni við Grænlending, stolin hassplanta, ferðalag tíma og rúm, ranka við mér gegn votur, standandi út á götu, í ókunnu úthverfi, ranka við mér liggjandi í rúmi, í ókunnri íbúð,
Maine Coon köttur situr þungur á hjarta mínu. Ókunnug stelpa og hún sæt, en ég þori ekki að snerta hana. Ég sit út á þaki og hugsa Maputo. 2 tíma sundferð út í Fangæju. Árekstur við hákarl, marglittur, úthafsstrauma, sjómenn sem bjarga mér frá því að drukkna í eigin heimsku og lífsþorsta. Landrekinn hvalur runkar sér í polli á ströndinni og það satt sem þau segja svarta menn. Rotta hleypur yfir svalirnar í tungsljósinu og fjörðurinn stynur. Ég sit út á þaki og hugsa Viktoríufossa, náttúruundur, þjófóttir alkohólískir lestarbafjanar, villisvín og ljón sem ráfa sakleysislega í gegnum bæinn að nóttu til, að stökkva fram af 100 metra hárri brú, fögnuður eftir nágrannasigur í fótbolta, óvart allur barinn, fílaveiðar með arðræningum og 5 stjörnu viskí í plastpoka. Ég ligg upp í rúmi og hugsa Botswana. Villigöltur í stað vekjarklukku, afmælisveisla, hasskaka, gullbrár og birnunar 3. Hún grípur í standpínuna mína, dregur hana heim til sín. Ég stekk á hana, andi Morrisons kemur yfir mig. Ég veld henni vonbrigðum og flóðhestarnir syngja mig í svefn. Ég sit út á þaki og hugsa Walvisflóa og Swakopmund, að stökkva út úr flugvél, að renna sér niður sandöldur Namib eyðimerkurinnar, boð að taka þátt í heimsenda, Spánverjar á tjaldstæði sem leiða mig inn í aðrar víddir, þar sem einhentur maður í neongrænum jakkafötum syngur umkringdur skúter. Og allt tvöfalt. Allt tvöfalt. Ég sit út á þaki og hugsa helgarnar í Havönu, stefnumót við Malikonuna, að vera tísku fyrirmynd dýrkaður af hommum sem eru ekki hommar og stinga undan mér. Misheppnaðar tilraunir til að kissa góða kaþólska stelpu. Fyllirí með vúdúmömmu sem leggur á mig álög og rænir leigubílstjóra og mig og alla aðra. Strippdans við þvagskálna, svo mígur hún á gólfið. Stefnulausir göngutúrar stundunum saman sem leiða ekki neitt, því að leita að heima en nú þegar þar. Mexíkanar sem drekka bara vodka, hóróðir diplómatar, tequila og jónur á svölunum með besta útsýni í heimi. Allir vilja fara en allir koma aftur. Áætlanir sólseturskvöldverð en ég kveð hana allslaus og vonlaus. Stefnumót við sjálfan mig á Malikonunni í óveðri. Ég sit út á þaki og hugsa Santiago, stóru ástina í lífi mínu, sólsetur á einkasölum Diegos Velasquez, svo fallegt að það grætir. $7 fyllirí sem samt allt of mikið. Reggilausir reggitónleikar. Ég segi henni að ég sé veikur þegar ég skríð upp í til hennar eftir að ég æli yfir allt og ég trúi því til morguns. Allir ræna mig en ég elska þau samt. Ég lofa að hringja og senda þeim bréf og hún hefði orðið frábær eiginkona ef allavega annað okkar kynni ennþá að elska. Ég sit út á þaki og hugsa Taganga, frelsið fundið á hafsbotni, dönsk stelpa sem minnir mig á heima, leyniströnd, bál, bjórar, beygla, skambyssuhlaup við gagnaugað. Ég á ekki neitt en þeir taka það samt. Við göngum nakin í bæinn, ég kemst á séns, segi hetjusögur.
Syngjum afmælisönginn á 5 málum, fáum okkur svo bjór og jónu. Ég sit út á þaki og hugsa New Orleans þegar ég kom loksins út úr skápnum sem sjóræningi og rokkstjarna, ráfandi Decatur, Frenchman og Bourbonstræti, trippandi á sveppum á Mardi Gras og allt glitrar loksins aftur. Og Jesúmenninir kalla á eftir mér, en ég hlæ bara, brýst inn í hótelherbergi og skríð nakin upp í tilnar og leikum hvort sinn leikinn. Ég ligg út á þaki einn og hugsa þjóðveginn, telstjörnurnar og eldingarnar. Og strætin ekkert svo slæm eftir allt. Og þetta allt saman næstum því raunverulegt í smá. Ég sit út við gluggann og horfi niður á ykkur öll og hugsa allar minningarnar sem ég búinn að gleyma og allt það sem ég sakna svo innilega sem aldrei var til og átti sér aldrei stað. Ég sit út við gluggann og hugsa með söknuði til stelpna sem ég elskaði aldrei og allra stelpnanna sem eiga hlutabréf í mér. Loka augunum og svo byrjar heimurinn að enda í smá. Og svo kem ég aftur niður. Já, sæl aftur. Ég fann þetta fína kennarabrygg og hafði hugsað mér að nota það til þess að benda ykkur á bækurnar sem þið ætlaði að kaupa ykkur næst. Hérna Havana eftir hana Maríu Ramos og já, hérna Salt eftir hana líka. Og loksins, já, tunglið diskókúla eftir hann Loka. Og bara endilega hlaupi í næstu bókabúð og ljóðskál þurfið að borða líka og hlaupi líka eftir allir hinna þettina. Já, við vita. En þetta verður ekki lengra hjá okkur í bili. Við ætlum að þakka honum Darrell á myndavélinni kærlega fyrir. Hann að veifa ykkur þó þið sjáið það ekki. En þá stóra spurningin, ætlum við eitthvað ljóstarðið upp hvar við erum? Hvar þetta stúdíó okkar Við gefum fólki bara örlitla vísbendingu til að byrja með. Við erum satt í stúdíói Urban Specifics sem myndi kannski útleggist á íslensku sem game opera í borgarlandslagi, eitthvað svoleiðis. Og þetta stúdíó í svona gömlu verksmiðjúsnæði sem núna fyrir listamenn og heitir Meat Factory. Það samt ekkert mikið kjöt hérna sko. Það ekki verið að slátra hennum svo við vitum, þannig að Meat, þetta skrifað svona með 2 EM sko. Meat Factory. Þannig að hittingsverksmiðjan Meat Factory. Þetta allt voðalega flott með bílum hangandi utan á byggingunni og eitthvað svoleiðis. En við ætlum ekki að gefa fleiri vísbendingar í þessum þætti allavega, kannski næsta. Já, þannig að bara þangað til næst. Góðar kveðjur og við bara treystum því að þið verðið áfram ljóðamál á almannaværi. Takk fyrir okkur. Sól hér sortna stígur Voldimar, hverfa af himni heiðar stjörnur, heisar eimi við algjörnar, leikur hár hiti við himinn sjálfan. Hvað snýjum nær að pissi við að finna hann, hvað að træta pussi við að